Ma thedreḍ, ad txellṣeḍ lexṭiya, ma tsusmeḍ, ad txellṣeḍ lexṭiya. Yenna-yak tajmaɛt, win i d-iheḍren, ad t-xeṭṭin, win yessusmen, ad t-xeṭṭin, axaṭer win i d-iheḍren, ur teɛni wara temsalt, mačči d bab n wawal, ad yettwixeṭṭi. Ma yella bab n wawal yeffer iman-is, yeggumma ad d-ibeggen iman-is, ad t-nxeṭṭi. Tzemreḍ hedreḍ, ili-k d argaz, axaṭer da tejmaɛt d awal. D awal. Mačči ulac amecṭuḥ neɣ ameqqran, d awal. Qqareɣ-as dagi, nekkni d at wawal. Nettaɣ neznuzu s wawal. S wawal. Nettak lzem i wawal. Ma nenna-d awal ar deffir ur nettuɣal. Anda nezreɛ awal, dinna ur d-ittemɣay ccwal. Ah, ay at wawal, ay at wakal, mlet-aɣ anida ɣ-tmal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Qqaren daɣen, awal i bu temẓin. Ur tt-nessin ara. Ah? Ur tt-nessin ara. Qqaren awal i bu temẓin. I bu temẓin. I bu temẓin. I bu temẓin. Timẓin, timẓin. I bu temẓin. Win yesɛan timẓin, donc, yeɛni d amerkanti, ila ad t-qadren, ad s-fken awal, xaṭer yesɛa. Imar timẓin i yessawal. Qqaren daɣen yiwen, ad d-iniɣ yiwen lemtel daɣen. Qqaren-as nṭeq a bab n wawal. Yenna bab n wawal, yezwar-iyi bab n wakal. D akal-nni i d-ittaken timẓin. Bab n wakal i yezwaren bab n wawal. Ug zik tani i d-qqaren yiwen wawal, yettsamḥen. Qqaren deg tejmaɛt, tettmud neqqar, ur d-neqqar kan leḥwayeǧ i yellan positif deg tejmaɛt-nneɣ, llant leḥwayeǧ tani. Ma d-inin tani, wi yesɛan lkumci liɣma. Liɣma d ifessasen lɛali, bonne qualité, neqqar d isem-is. Win yesɛan lkumci liɣma, lehdur yesɛeddan, bla ma iṣella ɣef nnbi. Ḥebb yeqqul, tsemma argaz-nni, lehdur-is ma yesɛa leqder, ɣas yesɛa lixṣaṣ deg wawal-is, yesɛa leqder. Par contre, le contraire. Leqder-is yella, yella. Taqbaylit. Taqbaylit. Argaz, argaz d win isewwiqen s wawal, mačči s ras lmal. Lɛebd yettsewwiqen s wawal, mačči s ras lmal. At zik, at zik. Anzar. Anzar. Tilawin mta ara msefraqent akken. Ad as-tiniḍ, am yeɛfu Rebbi. Ad msefraqent akka, ad xedment akka. Ad sbeddent wagi ar wanzar-is. Nnif. Aqemmuc-agi ad t-neɣleq. Ilaq nnif. Qqaren-as zeɛma Ccix Ɛmar. Qqaren-ak, qqaren-as i tagmit wagi. Qqaren-as i tmagla diɣen, qqaren-as ass n lǧemɛa yesdukul. Anɛam. Lɛaqel d umehbul akka i t-id-nufa di tudrin. Win imi tent-ikkes wul, s wallen kan i yettwali. Tamuɣli n tidet ur tt-issin.